ทึกเลยนะ Okay, that just means so that everything is recorded that we do. ทุกอย่างจะได้รับการบันทึกนะคะในสิ่งที่เรากำลังจะเริ่มทำกัน It's taken this entire lifetime from the time this body was 3 to work with beings from other worlds and other dimensions in order to co-create being able to guide people outside of Earth's atmosphere. คือใช้เวลาทั้งชีวิตนะคะเริ่มตั้งแต่ตอนช่วง3 ขวบนะคะที่ไปทำงานร่วมกับบีอิงต่างๆที่เขาไม่ได้อยู่ในโลกนี้นะคะเพื่อมาทำงานนี้ให้กับโลกของเรา The problem with charging money for anything on Earth is that other people try to take advantage of it and claim they can do what I do. This is not true. ในการทำงานเพื่อจะไปมีเรื่องของค่าใช้จ่ายหรือไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะในงานของสกอตที่คนอื่นเขาเคลมว่าเขาสามารถทำได้เหมือนกับที่สกอตทำไม่จริงค่ะ Perry has brought to my attention some people in Thailand think that they can just go do this. This is not correct. They didn't write the books. They didn't even know about secondary implants until I presented it to them. มีคนไทยนะคะก็คือว่าได้เคลมว่ามีการสามารถเอา secondary implant ออกได้นะคะซึ่งคนไทยเนี่ยคนนั้นนะเขาไม่ได้เป็นคนเขียนหนังสือเล่มนี้นะคะแล้วก่อนหน้านี้คนไทยหรือคนบนโลกนี้ยังไม่ได้รู้เลยว่า secondary implant คืออะไร It's very important that you understand that I can สำคัญมาก remove secondary and primary implants, but I choose not to do that personally. มันสำคัญมากเลยนะคะที่พี่อุ่มต้องรู้ว่าสกอตเนี่ยสามารถจะ remove secondary implant ได้แต่สกอตเลือกที่จะไม่ทำ It's because I was forced into this body when it was 3 and grew up on this planet with all of you. แล้วสกอตเองถูกบังคับให้มาเกิดในร่างนี้ตอนอายุ3 ขวบนะคะแล้วก็โตมาในโลกใบนี้เหมือนกับเราทุกคน So I work with friends I've known and trust with my life from other worlds and master teachers that know how to do this work. They do not have subconscious minds like people on Earth. สกอตทำงานกับเพื่อนสกอตที่อยู่นอกโลกต่างดาวต่างมิตินะคะแล้วก็เป็นเพื่อนที่สกอตเชื่อใจไว้วางใจมากนะคะแล้วก็พวกเขาเองไม่เคยเกิดบนโลกใบนี้ Ambassador Trellian first introduced himself to me after I'd written half of the Savers Agenda book while I was on the journey with him. That's how I discovered who he was. Ambassador Tolarian นะคะก็คือมาได้รู้จักกับสกอตตอนที่สกอตเขียนหนังสือเล่มนี้ไปประมาณที่กลางเล่มกว่าๆแล้วนะคะนั่นคือเหตุผลว่าทำไมสกอตถึงได้รู้จักกับ Ambassador Tolarian It's important that everybody I work with understand how this really works because people that are looking for fame and fortune or glory will sometimes take work they have not been trained and don't have permission to use and don't have the context really, and they'll just try to make money off it. เรื่องนี้เป็นสิ่งสำคัญนะคะที่ทุกคนควรจะรู้ว่าสกอตเนี่ยได้รู้จัก Sounds like Ambassador you're still Tolarian trying to fix your camera or something. You need to get สักค settled รู่ and นะคะ need to get calm and get ready to go. She wants to take a little break, Perry? yeah maybe you stop the recording โอเคยังคะพี่ โอเคแล้ว ได้ ค่ะ เสียงได้ภาพได้นะ เดี๋ยว ค่ะ เราต้องอยู่กันในภาวะที่เป็น Yeah, สง you บ gotta นะ just คะ stop fiddling with the camera. Leave it alone. โอเค Start the เดี๋ยวนั่ง journey. เรียบร้อยค่ะ Get Okay. relaxed, comfortable. That's most important. พักผ่อน Don't นะคะ worry about นั่ง your camera. Okay. Just leave it alone. You'll be fine. It's more about getting this recorded for you because then you're going to play it back later. เดี๋ยวเราจะบันทึกไว้ให้นะคะ เพื่อพี่อุ่มจะได้ไปดูได้อีกทีหนึ่งนะคะ ค่ะ thank you ค่ะ The beings I work with do this of free will. They cannot be manipulated or controlled by people on Earth. บีอิงที่สกอตทำงานด้วยนะคะพวกเขาทำด้วยความเต็มใจหรือฟรีวิลนะคะ แล้วก็ไม่มีใครไปสามารถควบคุมหรือสั่งการเขาได้นะคะ It took decades for me to learn how to work with them and for them to respect me as I respect them. ก็ใช้เวลาเป็น10 ปีนะคะเพื่อจะเรียนรู้ว่าพวกเขาทำงานยังไงแล้วสกอตจะทำงานยังไงเคารพพวกเขายังไงแล้วพวกเขาเคารพสกอตแบบไหนนะคะ When people do foolish things, which they do, especially when we started charging for these little journeys a little token amount, some people try to take advantage of that for the wrong reasons.
สำหรับบางคนที่ทำไปด้วยความไม่รู้นะคะไม่เข้าใจนะคะว่าตั้งแต่ที่เราเริ่มมีการทำงานแล้วก็มีเรื่องของค่าใช้จ่ายเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะบางคนก็เอางานนี้ไปทำด้วยโดยที่ไม่รู้เลยว่าจะมีอะไรบ้างเกิดขึ้น The motivation for doing this work is to help save this world from self-destruction. เหตุผลในการทำงานตรงนี้นะคะก็คือเป็นการช่วยโลกให้หยุดจากการทำลายตัวเอง Fear is destructive. ความกลัวนะคะก็คือเป็นการทำลายล้างนะคะ Leaders of countries and religions are making decisions based on fear, which is negative. ผู้นำโลกหรือผู้เกี่ยวกับศาสนานะคะตัดสินใจอะไรต่างๆ อยู่บนพื้นฐานของความกลัวซึ่งก็เป็นพลังงานของความลบ They were all implanted too. พวกเขาก็ถูก implant ฝังอยู่เหมือนกัน So you see, solving Earth's problems cannot be done by people on Earth who aren't aware enough to do it. เห็นหรือยังคะว่าการที่จะแก้ปัญหาทางโลกเนี่ยนะคะถ้าเกิดว่าคนบนโลกที่ยังมี implant เนี่ยมาแก้ปัญหาเองก็ทำไม่ได้อยู่ดี It's good we're not alone in the universe, or everybody would be dead on this planet right now. ดีแล้วนะคะที่เราไม่ได้อยู่กันเพียงลำพังบนโลกใบนี้ไม่อย่างนั้นพวกเราตายกันหมดโลกแล้ว The greater God that people pray to is not on Earth, it's out there in the multidimensional creation. พระเจ้าที่คนบนโลกเนี่ยนะคะเคารพบูชากราบไหว้กันเนี่ยนะคะไม่ได้อยู่บนโลกใบนี้นะคะแต่อยู่บนมิติที่สูงขึ้นไป To know freedom in the multidimensional creation, we must have direct experience traveling there. ความมีอิสระนะคะในการเดินทางไปยังมิติต่างๆได้นะมันต้องมีประสบการณ์ตรง The reason we get outside of Earth's atmosphere is so that we get outside of all the negative things that are recorded in the atmosphere that people have done to people, to animals, to the planet, to the ecology in 65 million years. We want to get outside of that. เหตุผลที่เราทำงานตรงนี้เราทำอยู่นอกบรรยากาศของโลกเพราะว่าในสนามพลังงานของโลกมีเรื่องราวบันทึกของการฆ่ากันสงครามคนฆ่าสัตว์หรือทำลายล้างกันตั้งแต่65 ล้านปีแล้วนะคะเราจึงจะต้องมีการออกไปทำงานนอกสนามพลังงานนี้ Normal humans and other beings from other worlds grow up knowing how to leave their bodies as the Atma from birth. อย่างบีอิงอื่นหรือต่างดาวเนี่ยนะคะเขารู้วิธีการที่จะเดินทางด้วยแอตมานะคะตั้งแต่เกิดแล้ว Their cultures, sciences, and technology prevent them from gaining a subconscious mind. ไม่ว่าจะเป็นประเพณีเรื่องของวิทยาศาสตร์หรือความรู้ต่างๆเนี่ยนะคะเป็นการช่วยปกป้องพวกเขาเนี่ยไม่ให้มีจิตใต้สำนึก subconscious mind นะคะ through which they can be manipulated subconsciously by tyrants. ทำให้เขาไม่ถูกควบคุมโดยไทแรนต์ So, this process we're going through, once done, is permanent. It cannot be reversed. หลังจากในการทำงานตรงนี้แล้วเนี่ยนะคะเมื่อทำเสร็จไปแล้วเนี่ยทุกอย่างก็คือจะสำเร็จเสร็จสิ้นไปเลยนะคะจะไม่มีการพี่อุ๋มจะไม่กลับมามีประสบการณ์แบบเดิมอีกแล้วนะคะ This means that the beings who know what they're doing, who aren't from Earth, that actually do the implant removals, my friends, they do it with the hue so that what is done cannot be done again to you by tyrants or the misuse of technology. หมายความว่าทั้งหมดที่เราทำกันเนี่ยนะคะก็คือทำด้วยเพื่อนของสกอตนะคะก็ทำกันอยู่ที่นอกต่างดาวต่างมิตินะคะแล้วก็เป็นมาสเตอร์นะคะแล้วก็ทำโดยการเอา implant ออกให้จากการที่ถูกเทคโนโลยีของไทแรนต์เนี่ยนะคะมาสร้างติดไว้ที่สนามพลังงานของเรา So when you close your eyes, what's really happening is you're shutting off the physical eyes and opening up the inner vision, which comes from the white core of your being that is spherically shaped, hovering above your physical body head right now. เมื่อเราหลับตานะคะตอนนี้ก็คือว่าเรากำลังให้ตัวตนของเราหรือ core energy ของเราเนี่ยนะคะเป็นผู้ที่มองเห็นสิ่งต่างๆในจักรวาลได้ตามความเป็นจริง Imagine someone you love and respect, you're grateful they are in your life, a person, place, or thing, but it needs to be genuine, meaning it makes you smile inside when you imagine them. จินตนาการถึงคนที่เรารักสิ่งของหรืออะไรก็ได้นะคะเมื่อจินตนาการแล้วทำให้สิ่งนั้นทำให้เรายิ้มได้นะคะ This opens a doorway through the pineal gland in the center of the brain
and connects you, the Atma, through your physical consciousness on Earth. เป็นการเชื่อมต่อกับประตูนะคะไปยังภายนิวแกลนของเรานะคะทำให้เชื่อมต่อกับร่างกายของเราแล้วก็ตัวตนที่แท้จริงของเรา Imagine being at 10,000 feet in the atmosphere, looking down on you, hovering above your body near the ceiling. You're at 10,000 feet, a spherical being, and you're a spherical being hovering near the ceiling above your body. จินตนาการว่าตอนนี้พี่อุ๋มลอยอยู่ที่10,000 ฟุตนะคะแล้วมองลงมาที่ร่างกายที่โลกใบนี้ที่โลกที่เรากำลังนั่งอยู่ เห็นแอตมาอีกตัวตนหนึ่งของเราเนี่ยนะคะลอยอยู่เหนือร่างกายของโลกที่เรากำลังนั่งอยู่ This is just daydreaming. Everybody knows how to daydream. It's like if you imagine going to the grocery store, then your gut body gets up and goes in the car and goes to the grocery store. เราทำเหมือนกับเวลาที่เราฝันกลางวันเลยค่ะที่เราทำกันตอนนี้นะคะเวลาเราจินตนาการเราคิดว่าเราอยากจะไปซื้อของที่ร้านไหนพอเราคิดเสร็จแล้วเราก็ลุกไปซื้อเลยเหมือนกันค่ะตอนนี้ที่เราจินตนาการเราเห็นร่างกายเรานั่งอยู่เราทำเหมือนกัน We're using the same higher faculty, but we're not taking the body anywhere. We're leaving it in the trance state called sleep that you put it in every night. เราใช้วิธีการทำงานเหมือนกันนะคะเพียงแต่ว่าเราไม่ได้เอาร่างกายของเราไปด้วยและวิธีการนี้เราก็ทำเวลาที่เราหลับในตอนกลางคืน And then you, the being, with friends from out of town and advanced master teachers are going to escort you out in space. แล้วพี่อุ๋มนะคะแล้วก็มาสเตอร์บีอิงนะคะก็ที่อยู่ต่างดาวต่างมิตินะคะเขาก็จะมาอยู่แล้วมาช่วยพี่อุ๋มในการเอาอิมพลานต์ออกในครั้งนี้ So when you're out in space, you're a spherical being, radiant and beautiful, and there are others in a circle around Ambassador Turelian. วันนี้นะคะพี่อุ๋มก็อยู่ในชั้นบรรยากาศอยู่ในอวกาศนะคะก็เป็นรูปแบบของพลังงานสว่างไสวและพี่อุ๋มก็จะเห็น Ambassador Turelian He's 18 feet tall, showing you an energy body that looks physical, but it's made of pure energy of the hue, and he is a spherical being hovering above it. Ambassador Turelian นะคะปรากฏร่างกายที่เป็นทางพลังงานที่สูง18 ฟุตนะคะแล้วก็ร่างกายสว่างไสวแล้วเหนือร่างกายทางพลังงานก็เห็นเป็นตัวตนที่แท้จริงนะคะ I'm standing to his right side, Perry's standing to his left side. Master Ramu is out further in a circle around him, and so is Master Opelum on the other side. สกอตอยู่ด้านขวามือของทอร์เลียนนะคะแพรรี่อยู่ทางด้านซ้ายมือแล้วมาสเตอร์รามูก็อยู่วงนอกออกไปนะคะแล้วมาสเตอร์โอเปรัมก็อยู่ถัดออกมาด้านนอกอีกด้านหนึ่ง These two beings are master teachers that will work with you every night when you're out of your body. มาสเตอร์ทั้งสองคนนี้นะคะก็คือจะมาช่วยพี่อุ๋มนะคะในตอนกลางคืนเวลาที่พี่อุ๋มหลับ I'm going to be introducing you to Don Tiam and Lam Tiam, which are two human, male and female, from another planet who don't have a subconscious mind. They will be doing the secondary implant removal. สกอตจะแนะนำให้พี่อุ๋มได้รู้จักดอนเทียมกับแลนเทียมนะคะก็คือเป็นบีอิงที่จะมาช่วยเอา secondary implant ออกให้นะคะ What people call the aura, that's a close, colorful field of energy around your body, is not really what it looks like. It's much larger than that. It looks like the electromagnetic field around the planet. It also is around your body and around the spherical being you are hovering above it. คนบนโลกเรียกคำว่าออร่านะคะเป็นสนามพลังงานที่เป็นแถบสีซึ่งออร่ามันค่อนข้างจะมีช่วงสั้นๆนะคะของสนามพลังงานแต่จริงๆแล้วสนามพลังงานจริงๆของเราแล้วมันใหญ่มากๆเหมือนกับสนามพลังงานของโลกนะคะขณะเดียวกันตัวตนที่แท้จริงของเราก็มีสนามพลังงานแบบนี้เหมือนกันนะคะ Implants are holographic three-dimensional programs with terror and death and torture placed in three places in the energy field that surrounds your body and the energy field that surrounds the Atma you are. implant เป็นโฮโลแกรมนะคะที่ถูกฝังไว้ด้วยเรื่องของการฆ่าความทรมานความอะไรต่างๆเนี่ยนะคะมันจะมีอยู่3จุดนะคะที่ถูกฝังทั้งที่สนามพลังงานที่เป็นตัวตนที่แท้จริงของเราแล้วก็สนามพลังงานรอบๆร่างกายของเรา Secondary implants are not experiences you've actually had. They're artificial and implanted there so when you look into the universe, you're afraid to know who you are. secondary implant เนี่ยนะคะไม่ได้เป็นประสบการณ์จริงๆของพี่อุ๋มแต่เป็นโปรแกรมที่เขาใส่เอาไว้ตรงนั้นเพื่อเวลาที่พี่อุ๋มมองออกไปอย่างหาความจริงของจักรวาลอะไรต่างๆเนี่ยทำให้พี่อุ๋มกลัวไม่ได้เจอความจริงนั้น They might contain a statement along with visual terroring images
that say, well, if you try to remember, we'll eat you alive again. ในโฮโลแกรมหรือในอิมแพลนตรงนี้เนี่ยนะคะมันก็จะบรรจุไปด้วยข้อมูลความกลัวความอะไรต่างๆนะคะเป็นภาพเหมือนเป็นภาพ3 มิติถ้าพี่อุ่มพยายามที่จะไปหาความจริงอีกเนี่ยนะคะจะต้องถูกกินขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ Very diabolical because the secondary implants that hold the primary implants in place, we'll get to that, are very beautiful objects that if you were aware they were there, you would not want to get rid of them. ซึ่งมันเป็นอะไรที่โหดเหี้ยมมากเลยนะคะในโปรแกรมที่เขาฝังเอาไว้อะนะคะจริงๆแล้วพอเราเห็นในจุด3 จุดเนี้ยนะคะ implant เนี่ยเราจะเห็นว่ามันสวยอะมันสวยงามเราไม่อยากจะทำลายมันทิ้งไปเลย Master Ramu is 6 feet tall with a maroon-colored rope and a simple rope belt, sandals, and he's holding a 6-foot tall quartz crystal staff crested with the Ankh symbol from ancient Egypt. มาสเตอร์รามูนะคะสูงประมาณ6 ฟุตอะนะคะแล้วก็ใส่ชุดออกเป็นสีเลือดหมูนะคะแล้วก็มีไม้เราเรียกว่าไม้เท้าสูงประมาณ6 ฟุตแล้วหัวไม้เท้าเป็นรูปคริสตัลแล้วมีแบบรูตรงกลางสัญลักษณ์เป็นรูปอ้องเหมือนของอียิปต์อะค่ะ He's swarthy of skin, dark brown, coal black eyes, short curly cropped beard, and short curly cropped hair. มาสเตอร์รามูนะคะก็คือผมหยิกผมสั้นหยิกอะนะคะดวงตาออกเป็นสีดำนะคะแล้วก็มีหนวดมีเคราสีดำ He's showing you a body that he actually has on Earth in the third higher parallel dimension in the city of Agamdes. มาสเตอร์รามูแสดงร่างกายนี้ให้เห็นนะคะว่าเป็นร่างกายที่มาสเตอร์รามูอยู่ที่อากัมเดสนะคะที่อีกคู่ขนานหนึ่ง The body he's showing you is made of energy out in space. It looks like a real body, but it's pure energy. And the sphere he is, the Atma is hovering above it. ร่างกายที่มาสเตอร์รามูปรากฏให้เห็นเนี่ยนะคะก็คือเป็นร่างกายทางพลังงานนะคะซึ่งเหมือนกับร่างกายที่อยู่ที่อากัมเดสจริงๆนะคะแล้วก็เหนือร่างกายของมาสเตอร์รามูขึ้นไปก็คือเป็นตัวตนที่แท้จริงของมาสเตอร์ The body he's showing you on Earth is 500 years old unaged. 500,000 years ร่างกายที่ 500. โอเคร่างกายที่มาสเตอร์รามูปรากฏให้เห็นเนี่ยนะคะก็คือเปรียบเหมือนประมาณอายุ500 ปีของทางโลก Master Opelum is standing in the circle. He's about 6 feet tall with a single form-fitting silver gray uniform on, kind of a blue silver gray. Has a galactic alliance symbol on the chest, which is a silver galaxy with a golden pyramid with a quartz cap and 3 blue stars in triangular formation above it. มาสเตอร์โอเพลัมนะคะก็คือว่าอยู่ในชุดที่เป็นชุดติดกันชุดเดียวกันนะคะออกเป็นเขาเรียกว่าเป็นฟิตยูนิฟอร์มนะคะออกสีน้ำเงินเทาแล้วก็มีเครื่องหมายสัญลักษณ์ของกาแล็กติกนะคะอยู่ทางหน้าอกขวาของมาสเตอร์โอเพลัม He has jet black shiny hair to his shoulders and emerald green eyes, slightly pointed ears like an elf, looks to be about 40 with slightly grayed temples. ผมสีดำยาวประมาณช่วงไหล่นะคะดวงตาสีเขียวหูแหลมนิดนึงนะคะแล้วก็อายุอยู่ประมาณ40 ปีนะคะ To work with such being takes a great deal of decades of time and training. This is why I'm doing this work. ในการทำงานกับมาสเตอร์ทั้งหลายเหล่านี้เนี่ยนะคะก็คือว่าใช้เวลามากๆเลยนะคะนี่คือเป็นงานของสกอตที่ใช้เวลาทุ่มเทในการเรียนกับมาสเตอร์ทั้งหลายนะคะ I'm introducing them to you here again because they can work with you when you're out of your body every night to help you regain who you are. สกอตแนะนำให้พี่อุ่มได้รู้จักกับมาสเตอร์ทั้งรามูกับโอพารัมอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะว่าจะเป็นประโยชน์ของพี่อุ่มเองเวลาที่นอนหลับนะคะเขาจะเข้ามาช่วยสอนพี่อุ่ม When you see Perry standing to the left of Torelli and me to the right, the atmas we are hovering above body forms we're showing you that look to be about 36. Flawless, perfect. But you also have a female body made of energy, about 36, that you're showing us, and you are the atma hovering above it. พี่อุ่มจะเห็นแพรรี่กับสกอตเนี่ยนะคะอยู่ทางด้านซ้ายกับขวาของทอร์เรียนเนี่ยนะคะแล้วด้านบนของพวกเราทั้ง2 คนก็มีแอตมานะคะก็คือตัวตนที่แท้จริงแล้วร่างกายทางพลังงานของทั้งสกอตและแพรรี่ก็คือเป็นร่างกายทางพลังงานพี่อุ่มเองก็เป็นร่างกายทางพลังงานของผู้หญิงที่อายุประมาณ36 ปีแล้วเหนือร่างกายทางพลังงานของพี่อุ่มก็จะเห็นเป็นตัวตนที่แท้จริงก็คือแอตมานะคะ Et and Din, you know who they are hovering above Torellian's head. They're master teachers, they are Drens, and they're watching you smiling.
เอสธาแอนดินนะคะก็คือเป็นมาสเตอร์เหมือนกันนะคะลอยอยู่เหนือศีรษะของทอร์เรียนนะคะแล้วก็มองมาที่พี่อุ๋มแล้วก็ยิ้มให้ The way Etta looks is displayed in the Emerald Doorway book. ลักษณะของเอสธานะคะไปหาดูได้ในหนังสือ The Emerald Doorway So I won't describe him here, and his wife is like him but more feminine in characteristics. ลักษณะของภรรยาของเอสธาลักษณะเหมือนลักษณะภรรยาของเอสธาเนี่ยนะคะลักษณะเดียวกันเลยนะคะแต่เป็นผู้หญิงเนาะ You are showing us a body that looks just like you, but perfectly healthy, trim, flawless, about 36, beautiful, radiant. It's not a physical body. It looks like one, but it's a projection of energy from the core of your being, the spherical you hovering above it. ร่างกายของพี่อุ๋มที่ปรากฏให้พวกเราได้เห็นกันเนี่ยนะคะก็คืออายุประมาณ36 ปีนะคะเป็นร่างกายทางพลังงานก็สวยสว่างไสวนะคะเป็นร่างกายที่โปรเจกต์ออกมาจาก core energy ของพี่อุ๋มเอง When you look up smiling from the body form that's made of energy, you're looking at yourself as a spherical being. The white core is looking back at you. พี่อุ๋มร่างกายทางพลังงานเงยหน้าแล้วยิ้มไปให้ตัวตนที่แท้จริงก็คือไปที่แอตมานะคะแล้ว core energy ของพี่อุ๋มเองก็มองลงมาอย่างร่างกายทางพลังงานของพี่อุ๋มแล้วก็ยิ้มให้ There is an electromagnetic field that surrounds the planet Earth. If you Google it, big field comes out the North Pole, swings around in a big sphere and comes in the bottom. It's the same type of field that surrounds your physical body. It's the same type of field that surrounds you, the Atma, hovering above it. ถ้าพี่อุ๋มเซิร์ชใน Google นะคะจะเห็นว่าสนามพลังงานของโลกเนี่ยนะคะก็คือออกมาทางขั้วโลกเหนือแล้วก็ส่งออกไปรอบๆแล้วเข้ามายังขั้วโลกใต้นะคะสนามพลังงานตรงนี้ที่ร่างกายของเราทางร่างกายเนื้อก็มีสนามพลังงานนี้เหมือนกันและที่แอดมาตัวตนที่แท้จริงก็มีสนามพลังงานแบบเดียวกันแบบนี้ค่ะ This is where implants are placed before you were born. นี่คือเป็นที่ที่ implant ฝังเอาไว้ก่อนที่เราจะมาเกิดบนโลกใบนี้ They were not put into you on earth, they were put into you before you were compelled to live in that body. implant นี้ไม่ได้ถูกฝังอยู่ตอนที่เรามาอยู่บนโลกนี้นะคะแต่ก่อนที่เราจะมายังโลกใบนี้นะคะ Don't feel alone, it was done to everybody on earth. ไม่ต้องรู้สึกโดดเดี่ยวนะคะเพราะทุกคนบนโลกก็ถูกกระทำมาเหมือนกัน This work that I'm doing with friends from out of town, from masterful beings from other worlds, cannot be reversed. It's part of a new process to help, let's just say, keep Earth from being destroyed and change. งานที่สกอตทำกับเพื่อนสกอตทั้งหลายของสกอตที่มาจากต่างดาวต่างมิตินอกโลกเนี่ยนะคะเป็นการทำงานซึ่งจะเดินหน้าอย่างเดียวนะคะไม่มีอะไรมาเปลี่ยนแปลงได้เลยแล้วก็เป็นการทำงานเพื่อป้องกันการทำลายล้างโลกของคนบนโลกเอง Now, when you look up at the spherical being from the physical form that is pure energy, so you can see this happening, you'll see there are 3 secondary implants. They're like holographic images, maybe the size of a grapefruit, in 3 places located in the field around the Atma, out in the field. One is above your head, and one is to each side, about the level of the center of the white core. But it's not in the Atma. It's in a field of energy around the Atma. ให้พี่อุ๋มมองขึ้นไปที่สนามพลังงานของตัวตนที่แท้จริงของพี่อุ๋มนะคะมันก็จะมีอยู่3จุดจุดหนึ่งเป็นลักษณะมันเหมือนกับเกรปฟรุตนะคะที่อยู่ตรงส่วนบนส่วนเหนือไปนะคะอีกจุดหนึ่งที่เห็นมันเหมือนกับอยู่ตรงแกนกลางคอยในที่ของพี่อุ๋มแต่มันไม่ได้อยู่ในนั้นนะคะมันอยู่ในสนามพลังงาน They are always of objects, even though you're not aware of them consciously. They are objects which look beautiful, appealing, something that if you saw them, you wouldn't want to get rid of them. ไอตัว implant หรือตัว object ต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะคะคือเวลาเรามองเห็นจะรู้สึกว่ามันสวยมันน่ารักเราจะไม่อยากกำจัดมันทิ้งไป What's in them is artificial programs of death, torture, and intimidation, like statements like, we'll eat you alive again if you remember who you are. คือimplant ต่างๆในเนี้ยนะคะมันจะเป็นโปรแกรมเนี่ยนะคะที่มันเป็นไปด้วยความโหดร้ายความป่าเถื่อนการฆ่าการทรมานอะไรต่างๆนะคะหรือไม่ก็จะมีถ้อยคำที่บอกว่าถ้าเกิดว่าพยายามจะจดจำตัวเองอีกเนี่ยจะถูกกินตอนขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ Okay, these are not your own experiences. ซึ่งใน implant ทั้งหลายเนี่ยไม่ใช่เป็นประสบการณ์จริงๆของพี่อุ่น
They're in a triangular position in the electromagnetic field around your body to hold in place what is called the primary implant. ในจุด3จุดนี้นะคะมันก็มีอยู่แล้วก็มันเป็นตัวที่ช่วยตัว primary implant นะคะมันเป็นตัวทำงานประสานกัน The primary implant is placed in the electromagnetic field above the North Pole and the South Pole. primary implant นะคะมันจะถูกฝังเอาไว้ตรงที่เราเรียกว่าเป็นทางขั้วเหนือกับขั้วใต้อะค่ะ This means when you look out through your field of energy to connect to the omnipresent you out in space, the true wisdom, the one power, you see a distortion of that truth, fear. หมายความว่าเวลาที่พี่อุ๋มต้องการที่จะมองออกไปในนอกจักรวาลเพื่อเห็นความเป็นจริงต่างๆเนี่ยนะคะทำให้พี่อุ๋มไม่ได้เห็นภาพของความเป็นจริงเพราะมันมีความกลัว This is subconscious, meaning you're not aware of it normally. เพราะว่ามันเป็น subconscious นะคะหรือเป็นจิตใต้สำนึกว่าเราจะไม่รู้เลยว่ามันมีอะไรอยู่ในจิตใต้สำนึกนั้นบ้าง There is a man and a woman standing beside you, showing you beautiful, handsome, beautiful woman about 36. They're wearing a Galactic Alliance uniform. They come from a ship that's hovering outside of the circle of people. จะมีคู่สามีภรรยานะคะก็คือยืนอยู่ข้างๆพี่อุ๋มนะคะผู้หญิงนะคะก็คือเป็นดูสวยใส่ชุดกาแล็กติกเป็นชุดติดกันเนี่ยนะคะพวกเขาก็คือออกมาจากยาน You can see right through the hull of this disc-shaped ship with 3 semi-spheric pods on the bottom, and you can see 3 couples in there standing up smiling at you, running the control console, which is semicircular, around them. ในยานเนี่ยนะคะพี่จะเห็นว่าเป็นยานที่เป็นรูปดิสนะรูปกลมๆแล้วก็มี3คู่นะคะที่กำลังควบคุมยานอยู่แล้วไอ้แผงควบคุมมันก็เป็นเหมือนเป็นรูปครึ่งวงกลมนะคะครึ่งวงกลมนะคะอยู่รอบๆยานแล้วทางด้านหลังยานก็คู่นี้เขากำลังนอนเหมือนกับนั่งหลับอยู่นะคะ There is a couple sitting in a comfortable couch-like chair with their heads to their chest and their eyes closed. This is Dom TM and Lam TM. They are standing beside you out in space, showing you an energy form that looks like them. พี่จะเห็นคู่สามีภรรยาหรือดอนเทียมแรมเทียนนะคะนั่งอยู่บนเก้าอี้นั่งเก้าอี้เคาช์นะคะนั่งแบบสบายๆนั่งแบบคอเหมือนอยู่ที่หน้าอกนะคะก็คือเป็นการนั่งเพื่อเหมือนกับเป็นเข้าแทรนซ์ค่ะ There's an object about the size of a grapefruit up above where the spherical atma is hovering above your energy body, and there's one to each side, one to the left and one to the right in this electromagnetic field. มันจะมีวัตถุนะคะอันหนึ่งจะคล้ายๆเหมือนเกรปฟรุตนะคะอยู่ที่ด้านบนด้านเหนือศีรษะนะคะของร่างกายทางพลังงานของพี่แล้วมันจะมีอยู่ทางด้านซ้ายและด้านขวา And the one above your head is about 2/3 of the way up into the field of energy, and it looks like a scene on a beach with tropical palm trees, beautiful blue sky, and crashing ocean waves, something that you would find pleasing. You wouldn't want to get rid of it. อันหนึ่งนะคะที่อยู่ตอนส่วนเหนือศีรษะของพี่ไปประมาณเหนืออยู่ในสนามพลังงานประมาณ2/3นะคะของสนามพลังงานพี่จะเห็นเหมือนเป็นรูปของทะเลแล้วก็มีคลื่นซัดนะคะ But you don't want it there because it's full of negative things. You don't need to know what those things are. They're artificial. They're not your own experiences. พี่ไม่ต้องการไอ้ตรงเนี้ยเก็บไว้ตรงนี้นะคะเพราะมันเต็มไปด้วยเรื่องของความโหดร้ายนะคะ You're going to see Dom TM and Lam TM move up, their physical bodies levitating. The spheres they are, the atmas hovering above them, they're going to go up by that, and they're going to reach their right hand, each one of them, into it and pull it gently out of your energy field and hover up in space with it. ที่เห็นดอนเทียมกับแรมเทียนนะคะเขาลอยขึ้นไปที่สนามพลังงานไอ้ตรงที่มีรูปของน้ำตกนี้อยู่นะคะทั้งคู่ใช้มือขวาของทั้งคู่ไปจับเอาไอ้ภาพไอ้รูปของทะเลนะคะขึ้นออกมานอกสนามพลังงานของพี่แล้วลอยอยู่ในอวกาศ And they're starting to wave their right hand together, and it's starting to spin this clockwise at high speed until it disintegrates into white golden light, like the light that surrounds us in space. แล้วทั้งคู่นะคะก็คือใช้มือขวาของทั้งคู่เนี่ยเหมือนหมุนไอ้รูปทะเลเนี่ยนะคะหมุนจนมันอันตรธานหายไปกลายเป็นแสงสีขาวประกายทองเหมือนกับแสงเรย์ที่เราอยู่ในรอบๆตัวเรานะคะ And then they smooth over the area of the energy where this was placed so that it's a smooth electromagnetic field.
แล้วเขาก็ไปปิดไอช่องที่มันโหว่จากไอทะเลตรงเนี้ยค่ะให้มันเรียบนะคะ The implant to the left side of the sphere, hovering above your head, the physical self, you're looking up at it so you can see what's happening, is about 2/3 of the way out into that electromagnetic field. อีก implant อีกอันหนึ่งนะคะก็คือเวลาเรามองเงยหน้ามองขึ้นไปอยู่ที่ตัวตนของเรา มันก็อยู่ในช่วง2/3ในสนามพลังงานของเรานะคะตำแหน่งมันอยู่ใน2/3ส่วนนะคะ And this one looks like a beautiful waterfall with blue-green glowing light coming down a mountain cliff. อันนี้ลักษณะเป็นเหมือนน้ำตกนะคะแล้วก็ลักษณะสีเนี่ยมันสีน้ำเป็นออกสีน้ำเงินเขียวนะคะแสงก็สว่างไสวมาจากถ้ำข้างบนนะคะเหวข้างบน And why would you want to get rid of something like that if you knew it was there? เราเห็นแบบนี้แล้วเราก็คิดว่าไม่อยากจะกำจัดมันทิ้งไปนะคะ See? It's full of negative things, so when it gets turned on, it makes you afraid to remember who you are. เห็นไหมคะมันเต็มไปด้วยเรื่องของพลังงานลบนะคะถ้าเกิดว่าเราไปเห็นไปมองมันเนี่ยมันก็จะทำให้เปิดสวิตช์ทันทีเลย It's connected to the physical form in space that is made of pure energy, the field that surrounds it, and it's connected to the field that surrounds your body on Earth. แล้วไอ้ตัวนี้นะคะที่สนามพลังงานที่ตัวตนของพี่จะมาเชื่อมต่อกับสนามพลังงานตัวตนของร่างกายที่เป็นร่างกายทางพลังงาน และมาเชื่อมต่อกับสนามพลังงานของร่างกายที่เป็นกายเนื้อ Dantium and Lambtium are raising the right hand. You're going to see a white golden light penetrate the center of this waterfall and dissolve it into a vaporous mist that vanishes into a pure white golden light. ตอนเทียนกับแลนเทียนนะคะใช้มือขวาทั้งสองข้างของเขาแล้วจับไปตรงไอ้กลางของน้ำตกเนี่ยนะคะแล้วก็เหมือนกับทำให้มันเป็นไอน้ำแล้วก็ละลายหายไปกลายเป็นพลังงานแสงสีขาวทอง And they smooth over the energy just by looking at it so that it's a smooth field. So when you look out from the white core of your being, when you're out of your body at night, you will look into the omnipresent you and you will know much more. Your IQ and your intelligence will go way up. แล้วเขาก็ใช้มือในปิดไอ้สนามพลังงานก็คือทำให้มันเรียบนะคะ เมื่อไหร่ที่พี่อุ๋มมองจากคอ energy ของพี่อุ๋มไปยังจักรวาลไปยังสนามพลังงานของฮิวพี่อุ๋มก็จะเห็นความเป็นจริงและทำให้พี่อุ๋มเนี่ยรู้อะไรได้มากขึ้นนะคะ Perry's been through herself this, and she understands this. แพรรี่ก็ผ่านตรงนี้มาด้วยตัวเองแล้วนะคะ แล้วก็เข้าใจตรงนี้ดี That means that implant, that secondary implant, is gone and can never be put in you again. หมายความว่าตอนนี้ secondary implant มันถูกเอาออกไปแล้วนะคะ และมันจะไม่ถูกเอามาฝังได้อีกแล้ว The one on the right, over to the right of the sphere, 2/3 of the way out from the field of energy that surrounds the Atma, it's much bigger than the Atma, is this other image, this other holographic program. อีกด้านหนึ่งนะคะทางฝั่งขวานะคะของสนามพลังงานตำแหน่งมันอยู่ที่2/3ของสนามพลังงานนะคะ And it is a beautiful bird with long split-shaped V tail, with rainbow-colored body and twin sets of bird wings fluttering in the air, singing beautiful sounds. ที่จะเห็นนกเนี่ยนะคะที่หางยาวนะคะแล้วก็มีปีก2 ชั้นนะคะกำลังบินอยู่แล้วก็สีเนี่ยเป็นสีรุ้งนะคะแล้วก็ร้องเพลงอย่างไพเราะเลยนะคะ Looks kind of like a blue jay, but it's larger. ลักษณะเหมือนนกบลูเจย์นะคะแต่ตัวใหญ่กว่า Big, beautiful blue eyes. ตาใหญ่สีน้ำเงิน Now, why would you want to get rid of that if you looked at it? ถามว่าทำไมเราจะเอามันออกด้วยเพราะเราเห็นมัน That's how clever this is. มันเป็นความฉลาดมากเลย You don't want it there. It's full of negative things. เราจะไม่ต้องการเก็บมันไว้ตรงนั้นนะคะเพราะมันเต็มไปด้วยพลังงานลบ You don't need to see what they are because they're artificial. They're not your experiences. แล้วก็ไม่จำเป็นต้องไปรู้ได้ว่ามันมีโปรแกรมอะไรอยู่ในนั้นด้วยบ้างเพราะว่ามันไม่ใช่เป็นประสบการณ์จริงๆของเรา No. Lamtam, the woman, is reaching in with her hand, her finger, and this bird, its claws are climbing onto her hand. She pulls it out of your field. Dantiam reaches over and pets its head, and then it simply disappears.
แรมเทียนนะคะใช้มือของเขาใช้นิ้วของเขาว่าไปจับนกตัวนี้ออกมานะคะ แล้วก็ดอนเทียมเนี่ยเขาใช้มือของเขาเหมือนกับไปลูบไอ้ศีรษะของนกตัวนี้นะคะ แล้วนกตัวนี้ก็คือมันค่อยๆอันตรธานเป็นพลังงานหายไป They look and they make the energy field that surrounds the Atma, and the one that surrounds the physical form that's made of energy out in space, and the one around your body, so that when you look out of it, walking through life in the daytime, or when you're out of your body at night, you will see and remember much more. ตอนนี้นะคะในจุด3จุดนี้นะคะสนามพลังงานที่ถูกเอาออกไปไม่ว่าจะเป็นสามพลังงานรอบๆแอตมาสนามพลังงานรอบๆร่างกายทางพลังงาน หรือสนามพลังงานรอบๆร่างกายเนื้อของเรานะคะตอนกลางคืนที่พี่หลับหรือว่ามีชีวิตประจำวันเนี่ยพี่จะเห็นความเป็นจริงของความจริงของจักรวาลได้มากขึ้น The primary implant cannot be removed on Earth. I don't care what anybody on Earth tells you. Understand this. There's not anybody on planet Earth, period, that understands these implants or how to remove them. This is done by friends from out of town, from fellow beings from other worlds. No one on Earth has the ability to do this. They haven't had the training. primary implant นะคะเราไม่สามารถเอาทำมันออกได้บนโลกนี้นะคะหรือใครที่เคลมว่าเอาออกได้นะคะไม่สกอตบอกได้เลยว่าไม่มีใครทำได้เลยนะคะไม่มีใครทำได้เลยสักคนเดียวเพราะจะต้องได้รับการฝึกมาอย่างดีนะคะ I guess some people just want to experience being powerful or making themselves look big or something. I don't know. But what they're doing is not truthful or accurate. สกอตบอกว่าไม่รู้ว่าในสิ่งที่เขาทำเนี่ยคือต้องการให้รู้สึกว่าตัวเองสำคัญหรือว่าตัวเองมีความสามารถในการทำตรงนี้หรือเปล่านะคะแต่นี่คือไม่ใช่ความจริงทำไม่ได้ They didn't write the books I've published. They don't do this work. They don't have permission. They haven't learned and trained how to work with these beings. พวกเขาไม่ได้เขียนหนังสือเหมือนที่สกอตเป็นคนเขียนพวกเขาไม่ได้รับการฝึกเหมือนที่สกอตฝึกนะคะแล้วพวกเขาไม่ได้รับการฝึกอะไรมาเลยนะคะ I do not remove these implants. I can, secondary and primary, but I choose not to because I was forced into this body when it was 3, and I grew up on this planet like everyone else. So I have people that don't have subconscious minds do this work. สกอตเองนะคะสามารถจะ remove ได้ทั้ง secondary implant และ primary implant แต่สกอตเลือกที่จะไม่ทำเพราะสกอตเองถูกบังคับให้มาเกิดในร่างกายตอนอายุ3 ขวบนะคะแล้วก็เติบโตมาบนโลกใบนี้สกอตเองเลือกที่จะให้เพื่อนต่างดาวต่างมิติเป็นคนทำให้นะคะ I send the hue out to all people because even though what people are doing isn't right, life has a way of teaching them better. สกอตส่งฮิวให้กับทุกคนนะคะแม้แต่คนที่ไม่รู้ว่าได้ทำอะไรลงไปนะคะเพราะว่าสกอตให้เป็นหน้าที่ของฮิวจะมีวิธีการในการสอนทุกคนเอง So I don't get involved with them or trying to tell them not to do it. They're going to learn their own hard lessons. สกอตจะไม่เข้าไปเกี่ยวข้องนะคะว่าทำสิ่งนี้คืออะไรนะคะแต่ว่าให้ทุกคนได้เรียนรู้ด้วยตัวเองได้รับบทเรียนหนักๆของตัวเองกันไป There is a ship stationed in the ice rings of Saturn. It is manned by Galactic Alliance personnel and master teachers. มียานนะคะก็คืออยู่ที่ดาวเสาร์นะคะอยู่ที่วงแหวนดาวเสาร์นะคะซึ่งในยานนี้นะคะก็คือควบคุมดูแลโดยกาแล็กติกนะคะ I don't take people there unless I have permission from the personnel and the commanders of the ship to do it, and I never do it without master teachers along. ก็จะไม่เคยพาคนไปที่ยานนี้โดยที่ไม่ได้รับอนุญาตนะคะแล้วก็ในการพาคนไปเอาลิมแพลนออกตรงนี้จะต้องมีมาสเตอร์ไปด้วยนะคะทุกครั้ง For people to take anybody there, they have to have the training and experience and permission. People claiming to do this on Earth are just trying to make money off it or something. I don't know what they're doing, but I do know that the Hugh, the master teacher, will teach them better. ก็บอกว่าคนที่อ้างว่าพาคนไปเอาอิมแพลนออกได้ที่ดาวเสาร์เนี่ยนะคะมันไม่สามารถทำได้เลยนะคะเพราะจะต้องได้รับอนุญาตจากเจ้าหน้าที่ในยานนั้นนะคะแล้วไม่รู้เหตุผลว่าที่ทำไปนี่ทำไปเพราะอะไรแต่มันทำไปไม่ได้ทุกคนจะต้องได้รับบทเรียนนะคะ These 3 implants that were removed from you cannot be put back ever. This is permanent. อิมแพลน3 อันนี้ที่เอาออกไปนะคะก็คือถูกเอาออกไปถาวรนะคะมันจะไม่ถูกกลับมาฝังไว้อีกเลย This means
that no technology or misuse of technology or alien nasty guys, none of them can approach you to ever do this to you again. หมายความว่าไม่ว่าจะเป็นเอเลี่ยนนะคะหรือเทคโนโลยีอะไรก็แล้วแต่นะคะ จะไม่มีใครสามารถเอามาฝังในสนามพลังงานของพี่อุ่มได้อีกตลอดไป You're going to find that your wisdom and your IQ and your intelligence will go up. And when this primary implant, which is full of your own direct experience involving torture and death, done before you were brought to this world, that, when it turns on to make you afraid, you will find you have the free will to choose not to give it energy and shut it off. ตอนนี้นะคะเพราะว่าได้รับการเอาอิมพลนทั้ง3ตัวออกไปแล้วพี่อุ่มจะสังเกตแล้วว่า IQ หรือความฉลาดของพี่อุ่มเนี่ยเพิ่มขึ้นนะคะ เมื่อไหร่ที่ primary implant นะคะที่เต็มไปด้วยประสบการณ์ของการทรมานการถูกฆ่าตายอย่างป่าเถื่อนเนี่ยมันทำงานทำให้เราเกิดความกลัวพี่อุ่มสามารถที่จะเลือกที่จะไม่ไปโฟกัสในความกลัวนั้นได้ No, when it turns on, you can choose to go into the hue and turn it off. เมื่อ implant มันเปิดหมายถึง primary implant มันเปิดเนี่ยนะคะพี่อุ่มสามารถที่จะไปเชื่อมต่อกับพลังงานสนามพลังงานของฮิวนะคะแล้วก็ปิดมันซะ This will give you a feeling of well-being and a sense of serenity of being. อันนี้นะคะก็ทำให้พี่อุ่มเนี่ยก็คือมีความสุขและมีความสงบนะคะ Because this is naturally who you are without such influences. เพราะนั่นคือเป็นธรรมชาติของพี่อุ่มเองนะคะ โดยที่ไม่มีไอ้ตัวตรงนี้เข้ามาทำให้เราเกิดความกลัว This process cannot be reversed. สิ่งที่เราทำกันทั้งหมดเนี่ยนะคะ มันก็คือเดินหน้าไปอย่างเดียว You are one of a few privileged people, and out of respect, we are doing these one-on-one journeys for a few people, maybe to January, and then we're not going to do them anymore. พี่อุ่มเป็นบุคคลหนึ่งในผู้โชคดีนะคะ ซึ่งมีไม่กี่คนนะคะ ที่ได้มีการเอาอิมพลนออกแบบวันให้แบบนี้นะคะ ซึ่งเราจะทำกันไปถึงเพียงแค่มกรานี้เท่านั้น Because we're going to do the group journeys, which will take you in many places out in the multiverse and help you recover what you were made to forget. And at night, when you're out of your body, Don Tiem and Lam Tiem, people like that will help you be free of these influences more. แต่เราจะไปทำในเรื่องของกรุ๊ปเจอร์นี่แทนนะคะ เพราะว่าในการทำกรุ๊ปเจอร์นี่เนี่ยความรู้สิ่งต่างๆที่เราลืมไปแล้วนะคะ เราจะถูกนำกลับมา และอย่างดอนเทียมแรมเทียมนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ เวลาที่เรานอนหลับกลางคืนเขาจะพาเราไปมีประสบการณ์ I'm doing them for a few other people around the world, mostly for Thai people. And this is only going to continue until maybe January. And then we're just going to do group journeys because you'll get everything you need from those. เราจะทำกันแบบนี้นะคะ จนไปถึงประมาณหมายถึงว่าตัวต่อตัวแบบนี้นะคะ จนถึงประมาณเดือนมกราคมนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็จะไปที่กลุ่มเจอร์นี่เพราะทุกอย่างก็คือจะอยู่ในนั้นแล้วนะคะ ที่จะช่วยทุกคนในการจดจำได้ Now that you've crossed paths with the omnipresent hue itself, it becomes your master teacher. It will begin to take you on journeys across the void into the upper realities. พี่อุ่มได้มีการเชื่อมต่อกับสนามพลังงานของฮิวแล้วนะคะและสนามพลังงานของฮิวนี่แหละค่ะที่จะพาพี่อุ่มผ่านวอยนะคะ ขึ้นไปยังเชื่อมต่อไปที่ upper world เลยนะคะ To make any real change, we have to merge ourselves into the omnipresent pure energy that is not positive or negative, but that living energy that is behind and supporting all of it. การที่เราจะเปลี่ยนแปลงตัวเราเองนะคะเราก็ต้องไป merge หรือไปประสานร่วมกับพลังงานของฮิวนะคะเพื่อในการจดจำตัวเราเอง You're made of exactly the same energy as an individual Atma. ซึ่งพี่อุ่มเองก็เป็นพลังงานเดียวกับพลังงานของพระผู้สร้างทุกประการ We will go on journeys across the void into Satnam's realm and into the U Expansion Ray Academy where real change can take place. เราจะออกเจอร์นี่ไปนะคะก็คือเหนือวอยขึ้นไปยังดินแดนของซัดนามแล้วก็ไปที่ Hill Expansion Ray Academy ซึ่งเป็นที่ที่ทุกอย่างเกิดการเปลี่ยนแปลงจากที่นั่น I am a co-creator with Satnam and other beings there, and I administer the U Expansion Ray Academy. This is part of my commitment to Source. สกอตเองนะคะก็คือทำงานร่วมกับซัดนาโคครีเอทกับซัดนามนะคะแล้วก็สกอตเองนะคะก็เป็นผู้เรียกว่าเป็น administrator นะคะที่ Hill Expansion Ray Academy และทำงานกับ Source
The hue, this one living power, exists supporting all the multi-dimensions of creation, higher realities above the void and all the way down here to earth. ฮิวนะคะสนามพลังงานฮิวเนี่ยซัพพอร์ตทุกสรรพสิ่งทุกมิติทุกดิเมนชันนะคะตั้งแต่ที่ upper world ลงมาจนถึงที่ lower world เลย The omnipresence first power, what people call divine spirit without understanding it, that black area in space that all little galaxies float in, is only black to human eyes on earth. Out there, it appears like a bright white golden light. Divine Spirit หรือพลังงานศักดิ์สิทธิ์ที่คนบนโลกเรียกกันนะคะที่เราเห็นเป็นความมืดจริงๆแล้วมันไม่ได้มืดนะคะมันก็คือเป็นแสงสีขาวประกายทอง Out in space, where we are around Turelian, where we started the journey, it has a sound like rumbling gentle thunder under your feet. ที่นอกบรรยากาศโลกนะคะที่เรายืนอยู่กับทอร์เรียนนะคะ รอบๆตัวเราจะได้ยินเสียงเป็นเสียงฟ้าร้องอยู่ที่ใต้ฝ่าเท้า I'm going to send out the hue now on multiple levels to connect with beings like Satnam, Agam Purusha way up above his realm, the ocean of sound and light, master teachers in the lower dimensions, Galactic Alliance personnel, so that they can work with you when you're out of your body each night. ก็จะส่งฮิวนะคะเพื่อเชื่อมต่อไปทุกมิติทุกมิตินะคะแล้วก็เชื่อมต่อกับสัตว์นามนะคะเชื่อมต่อกับอาการพรุชาเชื่อมต่อกับซาเวนไลท์นะคะแล้วก็มาสเตอร์บีอิงต่างๆนะคะที่อยู่ในที่โลเวอร์โวของเรารวมถึงกาแล็กติกต่างๆเพื่อให้พวกเขาช่วยทำงานกับพี่อุ่นเวลาหลับในตอนกลางคืน One of the reasons we will stop doing these secondary implant removals, it's required that we do them one-on-one with a person. It takes a lot of time and energy, and we're doing this for a few because the group journeys will accomplish more in the long run, and you'll have much greater experience remembering who you are. หนึ่งในเหตุผลนะคะที่เราหยุดในการทำ remove secondary implant 1 ต่อ 1เนี่ยนะคะเพราะว่ามันจะใช้เวลาแล้วก็ใช้พลังงานในการทำตรงนี้มากนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าไปทำทุก journey เนี่ยทุกคนเนี่ยจะได้ประโยชน์จากตรงนั้นเต็มๆมากกว่านะคะ We're doing a group journey tomorrow at 7 p.m. my time. I think there's 20 people, and we will go to faraway places. พรุ่งนี้เราจะมีการออกกรุ๊ปเจอร์นี่นะคะก็คือเวลาประมาณทุ่มหนึ่งของทางสกอตนะคะประมาณ20 คนเราก็จะขึ้นออกเจอร์นี่ไปเหนือวอยขึ้นไปนะคะ We travel on the omnipresent hue, which is not limited by space time, gravity, black holes, interdimensional doorways. We go where we go instantly. เราเวลาที่เราออกกันเจอร์นี่กันเนี่ยนะคะเราก็ออกเจอร์นี่กันในสนามพลังงานของฮิวนะคะเราไม่ต้องผ่านพอร์ทัลไม่ต้องผ่านแบล็คโฮลไม่ต้องผ่านประตูมิติอะไรต่างๆนะคะแต่เราสามารถจะไปที่ไหนเลยก็ได้ Now that the 3 secondary implants are permanently gone, you will have more mastery over the primary one, and at some point, we'll have you sit in that white chair aboard the Emerald Star Cruiser. This is something that only friends that co-create this process can do. People on Earth can't do it just because they think they can. ตอนนี้remove implant ของพี่อุ่ม3 อันนี้ก็คือ remove ออกไปแล้วนะคะตอนนี้พี่อุ่มก็สามารถที่จะควบคุม primary implant ได้ดีขึ้นซึ่งเมื่อถึงเวลาเนี่ยนะคะก็จะมีการเอาไปออกให้ที่ดาวเสาร์นะคะที่ยานอยู่ที่บนดาวเสาร์และคนที่จะไปเอาออกได้จะต้องได้รับการอนุญาตนะคะไม่ใช่ว่าใครก็เข้าไปเอาออกได้ The primary implant cannot be removed on Earth, primary implant เอาออกไม่ได้บนโลกใบนี้ but you can be aware of what's in it so that you have mastery over it. It becomes a memory then and can't influence misdirecting your decisions. เมื่อรู้ว่าใน primary implant เนี่ยนะคะมันมีอะไรอยู่นะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะเมื่อเรารู้แล้วมันก็กลายเป็นเพียงแค่ความทรงจำแล้วก็ไม่มีผลอะไรกับเราต่อไป I'll begin those hues to connect all of your inner bodies to you on Earth to be of benefit to you. เดี๋ยวก็จะเริ่มส่งฮิวเลยนะคะเพื่อประโยชน์ของพี่อิงเพื่อเชื่อมต่อกับทุกมิตินะคะ You
It would be good if you were grateful or just thank the beings that helped you here today. Ambassador Torellian standing 8 feet tall, the center of this group of us surrounding him. Ramu, Opelum, Etta and Din, Agam Purusha, myself, Perry, and acknowledge yourself for having the courage to do this. จะดีมากเลยนะคะ ถ้าพี่อุ่มจะขอบคุณนะคะมาสเตอร์ก็อยู่ตรงนี้นะคะทอร์เลียนนะคะ แล้วก็เอธาแอนดินแล้วก็อากัมเพอริชาสกอตแพรรี่มาสเตอร์รามูมาสเตอร์โอเพลัมแล้วก็ให้ขอบคุณตัวเองที่พาตัวเองมาอยู่ในวันนี้ที่นี่ด้วยนะคะ And thank Don Tiam and Lam Tiam. และขอบคุณดอนเทียมกับแลนเทียมด้วยค่ะ You can ask them right now if they will help you with further implant removal situations to help you recover much that you were made to forget that you once knew before being born on this planet. พี่อุ่มก็ตอนนี้สามารถขอดอนเทียมกับแลมเทียมให้ช่วยพี่อุ่มให้จำอะไรได้มากกว่านี้ได้เลยนะคะ ตอนที่เราลืมอะไรไปบ้างตอนที่เราก่อนที่จะมาเกิดยังโลกใบนี้ Then you see them disappear around you and you see them reappear inside that ship with 3 other couples. They're waving their right hand at you, and then the ship moves away and goes around the backside of planet Earth. ดอนเทียมแลมเทียมนะคะ ก็คือเหมือนกับเขาหายไปเลยแล้วก็เข้าไปอยู่ในยานนะคะ แล้วก็ยกมือขวาขึ้นมาโบกมือให้พี่อุ่มนะ แล้วก็ยานนั้นก็คือออกไปทางด้านหลังโลกเลยบินไปด้านหลังโลก The 3 secondary implants that were removed were also removed from the electromagnetic field, what people call the aura, which is much bigger than people understand on Earth. They're also gone from there. ตอนนี้นะคะไอตัวอิมพลานต์3 ตัวตรงนี้นะคะ ก็คือถูกเอาออกไปแล้วจากสนามพลังงานที่ตัวตนที่แท้จริงของพี่อุ่มเลยนะคะ แล้วนะ When you're ready, open your eyes. เมื่อพร้อมก็ลืมตาเลยค่ะ You're going to find this is very liberating. Your IQ, your intelligence, your ability to comprehend what's revealed in the Savior's Agenda and other books is going to go way up. จากไอเจอร์นี่วันนี้ทำให้เหมือนกับปลดปล่อยพี่อุ๋มเป็นอิสระแล้วไอคิวอะไรต่างๆพี่อุ๋มอะมันก็คือจะเพิ่มขึ้นเยอะมากๆเลยเหมือนที่บอกในรายละเอียดในหนังสือ The Savior's Agenda เนี่ยนะคะไปอ่านตรงนั้นแล้วจะเข้าใจ wanna say thank you Scott and Perry and all master being Very good. And Ah. thank yourself too for being able to co-create this. You had the courage to do it. ขอบคุณในความกล้าของพี่อุ้มด้วยนะ ที่มาร่วมโคครีเอทกัน จะให้ออกเป็น Public นะคะ หรือว่าจะเก็บเป็นส่วนตัว ได้ค่ะ Public สามารถ เนาะ ออกเป็นpublicได้ โอเค ได้ค่ะ I wish you the greatest goodwill. We're working on starting on this Tuesday to begin the translation work for the English to Thai book. เดี๋ยววันอังคารหน้าที่จะถึงเนี่ยเราจะเริ่มแปลหนังสือเป็นภาษาไทยแล้วนะคะ เริ่มต้นกระบวนการแปลแล้ว We have the best translator in Thailand to do it. He's really brilliant. It might take as long as 7 months, but maybe 5 to get it done. It's a long process. He's going to work on it full time. ตอนนี้เราเจอนักแปลที่ดีที่สุดแล้วตอนนี้นะคะเป็นคนไทยนะคะเราอาจจะใช้เวลาประมาณ7 เดือนหรืออาจจะประมาณ5 เดือนนะคะ แล้วก็แปลเต็มเวลาด้วยนะคะ It's an expensive process. Most of the money that was donated will be spent to do it. มันเป็นงานที่ราคาสูงมากเลยนะคะบอกว่าเงินที่เราโดเนทกันนะมันใช้ไปในงานนี้ทั้งหมดเลยแหละ เกือบทั้งหมดเลยอ่ะ I encourage people to donate whenever they feel moved because we have other projects to do. We want to get the Savior's Agenda in Spanish and Japanese too. แล้วถ้าเกิดใครยังสนใจโดเนทก็ยังทำได้อยู่นะคะ เพราะเราก็มีโปรเจกต์อื่นที่จะเอาหนังสือ The Savior's Agenda แปลเป็นภาษาญี่ปุ่น แล้วก็เป็นภาษาสเปนด้วย I'm in the process of living in Reading now and finding a house to buy here, probably by Tuesday, so that I'll have a different place to work from. Where I was, the house was sold, so I'm now up here, living in Northern California. ตอนนี้ก็อยู่ทางแคลิฟอร์เนียตอนเหนือนะคะ อยู่ที่เมืองเรดดิ้งนะคะ ก็ยังอยู่ในขั้นตอนของการมาซื้อบ้านใหม่อะไรประมาณแบบนี้นะคะ ซึ่งมันจะเป็นที่ใหม่ในการใช้ในการทำงาน It's quite complicated to do all this moving and then do these things too.
มันค่อนข้างจะยากอยู่เหมือนกันนะคะบอกว่าต้องมาทำตรงนี้คือมาออกพาทุกคนเอา implant ออกแล้วก็หาบ้านย้ายบ้านในขณะเดียวกันเลยนะคะ Natalie, I want to ask you, do you want this to be made public on my YouTube channel on Perry's, or do you want it to stay private? It's up to you completely. Yes, you can probably. Okay, good. It'll help other people when they watch it. Okay, I will make that recording with her saying that it's public, and you'll be sent a copy of it tonight. So take a couple days, get some tea, turn off your phones, and then go on the journey again. Okay? ค่ะ thank you Yeah, it's going to be great. You're going to have a lot of fun with this. I will see you later. Thank you everyone